当格朗默认假币单堂姐君树木隐藏于当格朗市卡拉瓦奇镇住宅密集的小区内。遗憾的是，该地现已变为帕车之地，墓地周围也已荒草丛生，坟茔已经残破，遭到了严重的恶意破坏。当地众多年轻人看到这一场景，深感触动。一位年轻的文登中华文化内容创作者纳艾莎，也与近期对此发起了缅怀先贤的祭扫活动。在镇长的带领下，多位居民及爱心人士共同合作，将墓地进行打扫清理。纳艾莎表示，知道此处有假币丹之墓，是因之前参加了万丹大哥大姐比赛，当时他们也举办了祭扫。当看到坟墓满地弃置建筑废品和生活垃圾的场景，很是伤心。Aku harap sih beliau ini senang gitu, senang tenang di alam sana, karena selama ini tadinya ya beliau ini kan sangat dijunjung ya, sangat dijunjung, dihormati pada zaman itu. Sekarang makam ini telah terlupakan, beliau telah terlupakan. Jadi aku berharap sih dengan video yang viral kemarin ya, aku juga nggak nyangka akan seimpact itu. Mudah-mudahan juga bisa masyarakat Cina Benteng itu semakin mengetahui, oh ini adalah leluhur kita gitu, Kapiten Tionghoa Cina Benteng pada masa itu. 据卡拉瓦奇镇长阿尔迪说，当格朗市政府自2020年开始就已向文化遗产保护中心和旅游文化局协调，提议有关将默认假币丹黄姐金之墓列为文化遗产一事。但因疫情暂停后，于2022年才继续处理。目前已有进展和研究形式，但还缺少土地证明及黄姐金后代子孙的同意，以加强申报。Kami pihak kelurahan mungkin ke depan akan terus giat bersosialisasi kepada masyarakat sekitar dan memberitahu bahwa ini adalah satu-satunya yang tersisa dari sejarah Ciben, Cina Benteng. Dan kami akan intens juga kepada RT/RW memberitahukan seluruh warga untuk menjaga, karena tempat ini sebentar lagi juga akan dijadikan cagar budaya dan mungkin akan juga berdampak terhadap ekonomi di lingkungan sekitar, karena apa yang ada potensi di wilayah ini ya kita akan optimalisasikan lagi. Dan sayang kalau tempat ini tidak dijaga, dan kedepannya mungkin ini juga akan menjadi cerita terkait dengan sejarah perkembangan kota Tangerang itu sendiri. 文登华人活动家林汉中指出，黄姐金是荷兰移民时代的社区领袖，对当格朗华人社区发展有着重大贡献。他强调，作为后代有责任必须维护及保存这座坟墓，因其具极高的哲学及象征含义，即为见证土生文登华人存在已久的一种形式。Berkembang menjadi perhatian publik selain daripada lurah juga adalah pihak-pihak terkait seperti Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, karena ini sangat penting sekali. Kalau ini sudah terjadi pemugaran dan restorasi yang bagus, ini bisa dijadikan sebagai pusat wisata budaya dan juga pusat wisata pendidikan. Jadi masyarakat-masyarakat yang membutuhkan literasi yang berkaitan dengan masyarakat Tionghoa Peranakan Cina Benteng, ini adalah sebagai tempat yang wajib dikunjungi oleh mereka. Dan kalau ini sudah dijadikan tempat wisata, tentunya akan bisa membangkitkan perekonomian untuk warga sekitar.在荷兰殖民治下的200年间，巴城共产生了20位假币丹，在华人社区发展的各阶段中都扮演着重要角色，几乎在所有重要华人历史事件中都可以看到他们的身影。而假币丹黄姐金也是当格朗文明史中的重要组成部分。美的新闻记者张曼曼 Shadam 采访报道。